Good afternoon, ma'am. Kayo po pala ulit. Hello. Advantage card po. Meron na. Eto. Finally, meron na. Okay po. Debit or credit? Meron na rin. Ayun, meron na siya. Sige po, swipe ko lang po ha. Ma'am, decline. Decline? Credit card po. Meron. Try ko po, ma'am ha. Decline po ulit. Decline din. Love life, meron na ba? Check! Lagi mo na tinatanong kung meron akong boyfriend. My gosh, wala! Okay po.